Við erum komin til Grenivíkur en þar, eins og víðast hvar annar staðar á landinu, hefur ferðamönnum fjölgað umtalsvert. Á undanförnum árum hefur verið gert ýmislegt til þess að efla ferðaþjónustu, auk þess sem slíkar framkvæmdir koma auðvitað íbúunum sjálfum til góða. Nýjasta nýtt í þessum efnum eru endurbætur við sundlaugina á Grenivík, en við skoðum þær framkvæmdir á eftir, en heimsækjum fyrst útgerðarminjasafnið sem er við sjóin og útsýnið til minnis Eyjafjarðar svíkur ekki. Þú getur séð hér munir sem að tengjast línútgerð. Þetta svæði hér, eða Grenivík, er þekkt fyrir línútgerð bara í gegnum árin og áratugina sem hófst hér bara upp úr 1900 og hefur verið hér alltaf gottur síðan til ársins 2000 má segja. Þá svona lagðist af þessi línútgerð, má segja, eiginlega algjörlega. Þannig að hér er hægt að fræðast línu útgerðina hvernig hún var á árum áður. Já, já. Hér erum við bara nánast með allt sem þarf til. Við erum með línuna sjálfa og allt sem tengist í að fara með hana út á sjóum. Við erum hér með báta og belgi og sjóföt og bara nánast allt eins og sé. Er þetta fræðandi fyrir unga fólkið? Já, það finnst mér alveg tvímælalaust. Og það hefur nú reynda verið þannig að krakkarnir hérna úr bæði og leikskólanum og grunnskólanum hafa komið hér og skoðað og fræðst og það var meiri sig að gert hérna fyrir nokkrum árum efni fyrir grunnskólan þar sem var kennt í skólan. En svo er sjálfsagt líka eldra fólk sem að kemur hérna sem að hefur jafnvel unnið við línu útgerð þá já, eitthvað nátt. Já, já. Og það er nefnilega svo gaman að hitta það fólk. Það alveg sko að maður sér bara ljóman í augunum þegar það fer að minnast gamalla daga frá sinni heimabyggð, fólk sem kemur hér að. Það er mjög gaman að sjá það. Þið hafið verið að byggja upp svæðið hérna fyrir utan og það hefur nú aldrei tekið stakkaskiptum. Já, við erum nú bara eiginlega mjög lánsum með það. Við hefum verið átt góða að sem hafa styrst okkur í þessari uppbyggingu. Og það eru mörg góð fyrirtæki sérstaklega sem tengjast náttúrulega þessu svæði hérna sem að hafa styrst okkur mjög í því. Og við erum búin að vera að gera plön hérna í kringum húsið og síðast núna í sumar þá var raunnið hér heilmikið stort og gott plan og sem er þegar komið í mikla notkun. Það er sjálfsagt ekki amalegt að sitja hérna á síðkvöldi og horfa út fjörðinn. Nei, það er alveg yndislegt. Ég get alveg borið vitni það. Og enda er það þannig að á fallegum kvöldum að þá er hér fólk enda laust með myndavélarnar á lofti og það eru marga myndirnar sem eru til bæði hérlendis og erlendis. Því mikið er hér á útlendingum og þeir eru bara alveg, sko, þeir falla nánast í stafi. Og þú ert komið með safnið svona líka svolítið út að hér eru bátar og fiskhausar hangandi. Já, já. Við fáum fisk frá Frosta á hverju ári til að hengja upp hérna vestan á skúrin og það gerir mikla lukku, sérstaklega hjóðtendingunum. Er gaman að vinna hérna við safnið og taka móti gestum? Já, það er bara mjög skemmtilegt. Þetta er búið að vera bara alveg algjört ævintýri eiginlega frá fyrsta degi. Frá því að við ákváfum að fara í þetta og það hefur allir verið mjög velviljaðar þessu safni líka og þannig að fólk er að tína úr geymslum hjá sér dót sem hélt kannski að það myndi bara henda á endanum en það er vel geymt hér og bara það er alltaf að safnast smátt og smátt. Við erum afskaplega ánægð. Við kveðjum þetta vinnalega safn og höldum næst á fundi sveitarstjórans og hann segir stöðuna í atvinnumálum góða. Það hefur bara verið mjög gott atvinnuástand, það verið stöðugt, ekki neinar sveiflur og svona jafnt og þétt áfram. Er það þá helst sjávarútvegurinn? Já, það er frystihúsið og harðfiskvinnslan og Darri og gjöfur með mjög flotta fiskvinnslu hérna. Það er að byggja hann upp síðustu árin mjög glæsilega. Og síðan er eins og lyfjafyrirtæki okkar Farmartika sem er svona skemmtileg
viðbót í svona þessa hefðbundnu þorpsflóru. Og svo erum við alltaf með öldruna þjónustu, dvalarheimili og svo skólarnir, þetta er svona það helsta. Atvinnu ástandið hérna á undanförnum árum hefur verið mjög gott eða ekki? Jú, heldur að verið þetta nokkuð langs tíma bara og ekki neina sveiflur í því niður á við allavega. Þetta þýðir það meðan annars að ja, hér hefur ekki fækkað, það er frekar fjölkun heldur meitt. Það hefur svona staðið í stað svona seinni árin og það fjölgaði svolítið á 2014 og fækkaði aðeins aftur í fyrra og það kannski kemur til að það hefur verið húsnæðisskortur og ekki verið laust íbúar húsnæði. Ferðafólki fjölgar á landinu, finnið þið fyrir því? Við erum svona farin að finna svolítið fyrir því og bara ég nú búin að vera hérna bara í 2 ár og það bara verulega munur á milli ára. Og kannski aðal breytingin núna að við erum fann að sjá ferðamenn allt árið, svona ekki miklu mæli en jafnt og þétt, það er mikið breyting. Þið ja, eigið meðar annars góða sundlug og þar hafa verið framkvæmdir? Já, það er búin að vera eiginlega bylting í sundlauginni þó að sé ekki stór breyting. Við skiptum út skjólvegg og timbri gömlum og settum glerveggi í staðinn og þá breytist hún í alveg gullfallega útsýnislaug. Útsýnið í sundlauginni var ekki mikið áður sem sagt, þetta er bara gjörbreyting. Já, þetta er ótrúlega mikið breyting, bara við að opna fyrir útsýnið. Ferðamenn, þeir náttúrulega sækja sundlauginni eins og heimamenn? Já, þeir gera það og nú ætlum við að breyta, hún hefur lokuð á veturna en núna í vetur ætlum við að hafa hann að opna og það er nýtist á ferðamönnum líka, það er vaxandi krafa frá greininni. Fyrir utan er náttúrulega nýtast heimamönnum til hollustu og heilsubótar og sundkennslu þá allt ári líka, allan veturinn. Já, þetta þýðir það meðal annars þá fyrir skólakrakkarna að það verður sundkennsla hér yfir veturinn. Já, hún hefur verið bara á haustin og vorin, tekin í lotum, en nú er það að gera þetta svona jafnt og þétt bara með og það fer betur. En þegar að ja, atvinna ástandið er svona gott, er hér þá já, hreinlega húsnæði skortur? Það hef já, við höfum verið með biðlista eftir leiguhúsnæði viðvarandi og það er svona ekki sinti. Við byggðum 2 nýja leiguíbúðir sem voru teknar í notkun í byrjun árs og sveitarfélagi seldi aftur aðra 2 á móti. Það er svona, við eigum 10 íbúðir og ekki vilja fjölga því, það er svona áhætt að eiga á mikið íbúðum eins og menn þekkja. Víða, en það er svona verið tregð að einstaklingar byggi þegar það frekar keypt þá aftur. Sérðu fyrir þér að hérna ja, fjölgi á næstu árum? Það er einn alla forsendur til að þetta svona fjölgi hægt og sígandi. Það er bara gott atvinna ástand og það er ekkit annað í spilanum en að þetta svona frekar fari upp á við. Og hreppurinn, hann er fjárhagslega nokkuð öflugur? Já, við getum sagt að hann sé bara mjög öflugur og getur staðið undir hér mjög góðri þjónustu og viðamikilli. Við erum með mjög góða skóla hérna, leikskóla og grunnskóla og við erum með ljómandi fínt dvalarheimili, þeir eru hjúkrunarheimili sem er kannski sérstætt á ekki stærri stað, þannig að við erum að veita mjög mikla þjónustu með að við minni sveitarfélög. Þannig að sveitarstjórinn, hann er bjassinn? Mjög bjassinn.